Mari ersikap kita gelah sibenaken kebaktin minggunta. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Aminna gia kita erbahan kebaktin secara online i tengah jabunta masing-masing, keikutsertanta i bas kebaktin e tuhu-tuhu nambahi keriahen ras kemalemen ate man banta kerina. Kerna momonta enggo ikirim sekretaris runggun melalui WA grup serayan, jenari serayan ka kari neruskenca ku PJJ-nta masing-masing. Turang ras senina, minggu enda igelari Minggu Advent si peduaken. I ja kita ertima nandangi kerehen Jesus ku doni enda. Bagi kalak Israel si ertima nandangi kerehen kalak si ipadanken Dibata, si mulahi Ia i bas kiniseranna nari. Bage me kita pe i bas minggu enda, ertima nandangi kerehen penampat si rehna i bas Dibata nari, si ngasup mulahi kita i bas perbebenta sekalak-sekalak. Orat nggeluh si payo i bas mengketi Minggu Advent si peduaken enda e me, nggeluh alu saber dingen megenggeng. Tuhan pedas me reh. Mari radu ras kita kerina tedis. Ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 152, bagin si pemena ras si peduaken kari siendeken. I bas gelar Dibata Bapa, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus, ras i bas gelar Kesah Si Badia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. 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 Dage man banta nterem kap saksi si ngkeleweti kita. E maka siaguilah kerina si ngambati i bas perdalanenta. Bage pe dosa e si lalap ncerawisi kita. Tutuslah ateta ngikuti perlumban si lit i lebe-lebenta. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu radu ras kita ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 221, ayat si pemena seh si peduaken. Pesikaplah ukurta, adi ndahi Dibata, ukur si serbut si lit bas kita, endeskenlah man baNa. Ban Ia si mereken pengadilen, makana kita dorek minter kali. Di Yesuslah si bahan man temanta, e tentu malem kal ateta. Pesalanglah pusuhta, adi nembah man baNa. Pusuh si gulut, si ndongkelisa, totokenlah ku Ia. Ban Ia si mereken pengadilen, makana kita dorek minter kali. Di Yesuslah si bahan man temanta, e tentu malem kal ateta. Pujin man Dibata si itimai manusia. Jesaya 9 ayat 2 seh 7. Perpulungen enggo banci kam kundul. Terpujilah Tuhan, sabap Ia me terang kegeluhen man kerina jelma si nggeluh i bas doni si gelap. Janah kalak si nggeluh i bas awih-awih kematen, isalsalina alu terang si harhar. Maranata, Maranata, Tuhan pedas me reh. Terpujilah Tuhan, sabap Tuhan me pemimpinta, penampat si meganjangna, Dibata si Mada Kuasa, Bapa si rasa lalap, Raja Dame, si merentah erpalasken kebenaren ras kebujuren. Maranata, Maranata, Tuhan pedas me reh. Terpujilah Tuhan, sabap Ia me pengarapen nggeluh, si mereken kemalemen ate dingen petetap ukur i bas doni si gelap. Maranata, Maranata, Tuhan pedas me reh. Mari radu ras kita ertoto. O Tuhan, bali bagi Kam reh man kami jadi terang, jadi dame, janah jadi pengarapen man kami. Ajar kami pe banci jadi terang ras dame man sekelewet kami, gelah kami pe tetap paguh i bas pengarapen kami nimai kerehenNdu. Amin. Kinata kegeluhen manusia. Johanes 8 ayat 11 seh 12. Aku me Tuhan Dibatandu, si enggo erpadan guna reh jadi penampatndu. Tetaplah kam ernalem i bas Aku, sabap Aku kap si nerangi geluhndu. Ise si ngikutken Aku, ialokenna me terang si mereken kegeluhen. Terang, turang ras senina, i bas ngalaken perbeben geluh, megati kai kita la megenggeng nimai penampat si rehna i bas Tuhan nari. Megati pe perbeben erbahan kita talu i bas erpengarapen, seh maka kita ndauh ras Tuhan, jenari ndabuh ku bas dosa ras kiniseran. O Tuhan, ngaku kami, megati kami la megenggeng nimai penampat si rehna i bas Kam nari. Tuhan, alemi min kami. Turang ras senina, rusur kebiaren kuasai kita asangken padan Dibata. Piah dungna, nilah kita i bas kebujuren Tuhan nari. O Tuhan, ngaku kami, megati itundalken kami padan ras kebujurenNdu, jenari iikutken kami pengajuk doni enda. Tuhan, alemi min kami. Kekelengen Tuhan, mari sisehken pertotonta sekalak-sekalak, mindo penampat man Tuhan i bas paksa teneng. Paksa teneng sibenaken. Sisehken pingko-pingkonta man Dibata alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 303, ayat si pemena seh si peduaken. O Yesus, Kam terang geluhku, Kam me si ngkelini tendingku. La kap lit si man kebiarenku. O Yesus, Kam me kap bentengku. E maka la lit gentarku, amin lit si njahat derpa aku. O Bapa, dengke pemindonku, lit kap sada sura-surangku. Atan min aku i bas rumahndu, sedekah geluhku. O Yesus, Kam terang geluhku, Kam me si engkawali aku i bas paksa lit kesusahenku. O Yesus, ajari min aku, gelah nggeluh ngikut peratenNdu, arah dalan salang babai aku. O Bapa, dengke pemindonku, lit kap sada sura-surangku. Atan min aku i bas rumahndu, sedekah geluhku. Padan Dibata man si ngarapken Tuhan i bas geluhna. Perpulungen, mari radu ras kita kerina tedis. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man banta kerina, gelah tetap ersikap ras megenggeng nimai kerehen penampatndu. Ola kam mbiar kerna kiniseran si nandangi inanamindu. Nehenlah, iuji Iblis me kam. Tapi tetaplah kinitekenndu man bangKu seh mate pe, gelah Kubereken man bandu rudang-rudang kegeluhen, tanda kemenangenndu. Meriah ukurta i bas kita enggo ngaloken padanNa, e maka rende kita i bas Kitab Ende-endenta, nomor 305, ayat si pemena seh si peduaken. Seh paksana kita ngoge kata Dibata bagin si pemena si ibuat i bas Markus 1 ayat 1 seh ayat si pewaluhken. Mari ras-ras kita nengkehkenca. Enda me Berita Si Meriah kerna Yesus Kristus, Anak Dibata. Ibenaken sue ras si isuratken Nabi Jesaya. Nina Dibata, "Nehenlah, Kusuruh persuruhenKu leben asa Kam, ia me si nikapken dalan man baNdu. Lit sekalak si erlebuh i taneh si mesawang, 'Pesikaplah dalan man Tuhan, pepinter dalanNa.'" Sue ras si tersurat e, reh me Johanes Peridiken ku taneh si mesawang. Iperidikenna kalak, janah ipesehna berita i bas Dibata nari, nina, "Jeralah maka kam iperidiken, gelah dosa-dosandu ialemi Dibata." E maka kerina jelma i taneh Judea ras i kota Jerusalem reh megiken Johanes. Iakukenna dosana, janah iperidiken Johanes ia i bas Lau Jordan. Paken Johanes e me kap jubahna i bas bulu unta nari, genditna i bas kuling-kuling nari, nakanna labang ras tengguli kerangen. Ikatakenna pe man kalak ndai nina, "Reh me sekalak si lebih erkuasa asangken aku. Mungkuk ngusari tinali sepatuna pe aku la metunggung. Aku mperidiken kam alu lau, tapi Ia pagi meridiken kam alu Kesah Si Badia." Sibarem pengogenta. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Maranata. Maranata, Maranata, Maranata. Perpulungen si ikelengi Tuhan, guna ngaloken Kata Dibata, mari sipindo gegeh man Tuhan ras kita ertoto. Ertoto kita. Dibata, ulu keterkelinen si tuhu-tuhu, seh paksana gundari kami anak-anakNdu, tole ngoge dingen ngerenungken KataNdu i bas Minggu Advent si peduaken enda. Kesah Si Badia erkuasa, mimpin pusuh peraten kami, gelah jumpa kami ras Kam, Tuhan, tangkas sura-suraNdu man kami. Enggo sikap kami anak-anakNdu ngaloken KataNdu, ngerana dage Kam, Bapa, i bas Kristus kami ertoto. Amin. Turang ras senina perpulungen kekelengen Tuhan, si jadi bahan khotbahta i bas Minggu Advent si peduaken sendah enda, i bas bagin padan si ndekah nari, Masmur 85 ayat 9 seh 14, iogeken kami bagenda Kata Dibata. Masmur 85 ayat 9 seh 14. Pertoton guna bangsa. Kubegiken ateku kata Tuhan, sabap enggo ipadankenNa perdamen man banta bangsa si ikelengiNa, adi nggit kita nadingken dosa-dosanta. Tuhu, Dibata si mulia ringan denga i negerinta, enggo ersikap engkelini kalak si tutus. Keleng ate jumpa ras ketutusen, dame sidakepen ras keadilen. Kesetian manusia nangkih i doni nari, kebujuren Dibata nusur i langit nari. Ibereken Tuhan me kesangapen, sampur me asil jumanta. Kebujuren erdalan arah lebe Tuhan, nikapken dalan man baNa. Seh jenda me pengogenta. Nande bapa turang ras senina, perpulungen si nikelengi Tuhan, Shalom, juah-juah man banta kerina. Lit i bas sada jabu, sekali jadi ercakap-cakap sekalak perbulangen, suami ras ndeharana sang istri. Nina si diberu sang istri man perbulangenna, "Papa, Papa, kapan dapat THR dari kantor?" Ngaloi perbulangenna, "Loh, kemarin kan sudah Papa kasih ke Mama." E maka nungkun ka si ndehara, "Oh, iya, iya, yang kemarin itu ya. Kalau begitu, yang di laci Papa itu apa ya?" Nina ka sang istri. Agak ndekah sitik rukur kem sang suami perbulangen ndai. Sambar ayona e, "Yang mana ya, Ma?" nina ngaloisa ka. Jawab si diberu, "Itu loh, Pa, yang dalam amplop kuning diselipkan dalam buku dan ditaruh di laci meja Papa." Ngaloi perbulangen, "Oh, yang itu, Ma, itu, Ma, uang sial, Ma," nina sang suami. "Kok uang sial sih, Pa?" Nungkun ka si diberu sang istri. "Iya, memang uang sial. Sudah disembunyikan, ketahuan juga." Senina ras turang kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, adi sungkun kita arah ilustrasi enda ndai, kuga nge siakap keluarga e? Kuga nge jabu e? Jabu si terkelin nge? Adi kin terkelin, ise nge si terkelin? Si suami kah? Atau si istri? Atau dua-duanya? Atau labo apai pe terkelin? Pasti lit jawapenna bas kita masing-masing. Janah lit ka sada nari, sada turi-turin bagenda nina senina ras turang, maka lit sekalak bule si reh i Australia nari ku Sumatera Utara, janah lawes ia ku sada kota, e me kota Tarutung. Sekali jadi kalak bule enda dahina ku rumah pandita si deherken gedung gereja bas kompleks gereja. Gereja enda posisina bertepaten labo kakel i tengah kota, tapi agak tepi sitik, e maka, ya, penuh dengan pemandangan alam, perjuman lit ka je sabah, pas i lebe-lebena sangana megersing pagena nandangi banci irani. Maka nungkun me ngerana erbelas kalak bule enda man pandita bas gereja e senina ras turang, uga nina, "O Pak Pendeta, kalau Bapak Pendeta berkhotbah, kenapa masih menggunakan bahasa Batak?" nina. Beluh ka kalak bule enda ngerana bas bahasa Indonesia. "Kenapa pakai bahasa Batak? Ini kan sudah zaman maju, sudah abad 21, era globalisasi. Kenapa tidak pakai bahasa Inggris saja? Bahasa internasional." E maka ngaloi pendeta bas gereja e, "Mister, kalau berkhotbah atau melakukan pelayanan yang lain dalam bahasa Inggris, nanti banyak warga jemaat yang tidak mampu memahaminya, tak mengerti apa yang saya sampaikan. Lagi pula, Mister," nina pendeta enda, "bahasa Inggris itu kan sederhana sekali itu. Beda dengan bahasa Batak yang sangat kaya dan kompleks." Iya, rempet kem bule enda ndai, bule Australia enda. Iherna pe sambar ayona, keberaten ia, sebab ikataken pendeta ndai bahasa Inggris e sederhana, dalam arti gampang, mudah, bandingken ras bahasa Batak. E maka nina kalak bule ndai, "Uga maka nindu bahasa Inggris e sederhana, sedangkan bahasa Batak e sangat kaya dan sangat kompleks?" Menterem kalak bas doni enda ngakui situhuna bahwa bahasa Inggris me si paling kompleks, si paling kaya. Ngaloi me pendeta ndai ka senina ras turang, nina, "Bagenda, Mister, Bapa," nina pendeta man bule ndai, "Bahasa Inggris itu sederhana. Saya bisa kasih contoh sekarang. Coba Mister lihat tepat di depan kita, depan gereja rumah saya ini. Apa yang ada di depan?" "Oh ya, itu adalah rice," nina bule ndai ngataken, ya, page bas Sabah. "Rice," nina. "Ah, em ia, Mister, bagenda begikenndu ya," nina pendeta. "Rice nindu e adi kalak jenda, kalau orang di sini itu menyebutnya dalam bahasa Batak, eme," nina. "Kalau sudah terkelupas kulitnya, baru dinamakan boras. Tapi kalau kam, bule bahasa Inggris, tetap rice. Nah, kami di sini, padi kalau sudah patah dua atau tiga, itu namanya monis. Kalau bahasa Inggris, rice juga. Nah, bagaimana kalau kita sedang makan nasi? Kalau kami itu menyebutnya apa? Beras yang sudah dimasak, indahan. Bahasa Inggris, rice juga. Apalagi kalau ada nasi yang dimasak sedikit lebih lama, bagian bawahnya dinamakan itu korak. Tapi kalau dalam bahasa Inggris, rice juga, Mister. Dan di sini kami, kalau ada satu butir dari nasi itu jatuh, kami bilang itu rima-rima. Tapi kalau Mister bule bahasa Inggris bilang rice juga. Nah, itulah buktinya, Mister, bahwa bahasa Batak itu jauh lebih kaya dan sangat kompleks dibandingkan bahasa Inggris yang saya katakan sederhana. E maka enggo ngerana pandita ndai, ngaloi Mister bule ndai. "Oh, ido hape," nina. Senina ras turang kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, Bapa nande perpulungen i bas GBKP Runggun Tanjung Sari enda, Adi siperdiateken duana ilustrasi turi-turin enda ndai, mulihken lit nge je keterkelinen, adi lit ise nge si terkelin, keterkelinen si uga nge banci si idah, si dat i je senina ras turang kekelengen Tuhan. Tentu sepakat kita, ngaku kita, seh kal kita perluna keterkelinen. Kita butuh keselamatan. Kita butuh, perlu kita mejuah-juah, sehat, selamat, dame, sejahtera, syalom. Secara khusus, tupung lit kita i bas paksa ngenanami perbeben. Sangana kita ngenanami kiniseran, paksa erbage-bage persoalen la ngadi-ngadi reh ku bas geluhta, langa dung sada enggo ka reh si peduaken. I je tuhu-tuhu butuh kal kita keselamaten, butuh kita penampat, butuh kita keterkelinen. Tentu, apai ka i bas paksa genduari enda enggo 8 bulan lebih kita ndalani kegeluhen i tengah-tengah pandemi COVID-19 enda. Seh ndigan nge Tuhan mungkin ninta nungkun man Dibata, ertoto man Tuhan. Katawari nge erkedungen pandemi enda, ndigan nge ngadina. Atau bahkan mungkin deba enggo seh erguapan ndia bas pusuhta, i ja nge Dibata. Dibata si jadi Tuhan, e me Juru Selamatta i bas Yesus Kristus. Maka seh paksa enda ipelepasna kita ngalaken situasi COVID-19 enda. Kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, la terjeng tentuna i bas situasi perbeben kegeluhenta, kita mengalami, kita bergumul, ndatken kiniseran secara fisik, secara jasmani, secara daging kula, secara material, lahiriah, duniawi, tapi pe bahwa situhuna enda me si jadi poin perenungenta, bahkan inti i bas uga oratna kita ndalani, mengketi, ngerayaken masa Advent i bas kalender gerejanta, bahwa ada sesuatu yang jauh lebih urgent, lebih mendesak, guna tetap banci sialoken, sidatken i bas kegeluhenta. Bahwa senina ras turang kekelengen Tuhan, keterkelinen si kuga nge si situhuna, si pentingna, si terutama lit i bas kita, termasuk i bas ngalaken pandemi enda, em situhuna si jadi pertanyaan kritis perlu siangkatken. Maka erpalasken kuga pengajaren i tengah-tengah gerejanta GBKP enda khususna, bahwa kita terkelin, kita selamat, e me erkite-kiteken perkuah ate Dibata. oleh karena anugerah kasih karunia Allah semata. Pemberian Tuhan. Labo perlebe arah usaha, arah upaya perbahanen erkiteken kiniulin, perbahanenta si mehuli, lebe kita selamat, lang. Tapi erkiteken perkuah ate Dibata, e maka penungkunenna senina ras turang kekelengen Tuhan, maka adi temanta sendah Minggu Advent peduaken enda ngataken keterkelinen kalak si tutus, enggo nge kita terkelin sebagai kalak Kristen, warga GBKP? Uga nindu, uga ninta? Arus jawabta, enggo. Sudah. Sebab keterkelinen, keselamaten e erkiteken perbahan pemere, anugerah. Pemberian yang tidak seharusnya kita terima, tapi kita terima karena begitu besar kasih Allah akan dunia ini, termasuk kepada kita, saudara dan saya. E maka kekelengen ni Tuhan, uga dageken maka seh genduari enda kita lit denga i bas perbeben, bahkan seh kal mekelekna. Erkiteken memang kegeluhen enda ibarat sada perdalinen, senina ras turang. Perdalinen si langa seh ku bas garis batas, tah pe garis finish ningen. E maka, adi siperdiateken ndai i bas bahan pengogenta, e me bagin si pemena invokasionta, Heber 12 ayat 1, ikataken maka, "Tutuslah ateta ngikuti perlumban si lit i lebe-lebenta." Bahwa kita kidekah nggeluh i doni enda lit denga i bas tengah-tengah perdalinen, sedang dalam perjalanan. Janah i bas si e turang ras senina banci saja erkiteken perbeben, erkiteken persoalan, erkiteken baban nggeluh si mberat, kerina kal kita terdampak akibat pandemi enda. Langkin pe sope COVID-19 enda, erbage-bage nge persoalenta. Melala kal situhuna langa erkedungen perbebenta. Bahkan mungkin sangana, paksana kal mekelek sialaken. Kataken umpamana sangana sakit kin kita, enggo menahun. Persoalan anak-anak kerna sekolahna, kerna pergaulenna, kerna mungkin langa dat pendahin, kerna kuga teman nggeluhna. Persoalan i tengah-tengah jabu, kerna hubungen, kerna komunikasi antara perbulangen ras ndehara, kuga persoalan i tengah-tengah sangkep geluhta masing-masing, kuga persoalan i tengah-tengah pendahinta, usahanta, ekonominta terganggu. Bahkan persoalan i tengah-tengah gereja, perpulungenta banci saja. Reh ka bagenda pandemi. Senina ras turang kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, banci saja erbage-bage perbeben e erbahanca keterkelinen si enggo sialoken kita erpalasken pemere perkuah ate Dibata alu kinitekenta banci terganggu. Bahkan banci saja la terjeng ibarat kapal ndai oleng kita, tapi pe, ya, tah lanai siakap kita enggo terkelin, bahkan mungkin enggo bene, enggo gawat. Nande bapa turang ras senina kekelengen Tuhan, mari kuga kin pemasmur i bas bahan khotbahta Masmur 85 ndai, si nuriken kerna bangsa Israel si lit i bas ndauh i taneh kemulihenna nari. Ya. Maka tempa-tempa nanam kegeluhen e enggo gelap. Erkiteken lanai nari tading i kampung halaman sendiri. Tapi justru kai nina pemasmur i bas pertoton guna bangsa, judul perikopta, Masmur Anak-anak Korah enda. Ayat 9 ndai benaken bahan khotbahta, "Kubegiken ateku kata Tuhan, sabap enggo ipadankenNa perdamen man banta bangsa si ikelengina, adi nggit kita nadingken dosa-dosanta." Endam senina ras turang kekelengen Tuhan, intina si jadi poin utama makna Advent. Bahwa Advent, arah kata Latin adventus, kedatangan, kerehen, maka kita enda paksa nimai ersikap-sikap ngalo-ngalo kerehen Dibata mulihken kedatangan Yesus kembali, si labo ise pe metehsa, iher pe Advent bermakna, ya, nimai dalam arti ngalo-ngalo kerehen Yesus bas peringeten ras perayaan ketubuhenNa, Natal tahun enda. Maka si pentingna i bas er-Advent enda, bahwa kuga nina sekalak pandita, orang hanya dapat memahami dan menghayati makna Advent jika ia menyadari nasib buruk yang membelitnya dan kesuraman masa depan yang dihadapinya. Yang penting bahwa ada kesadaran tentang hal yang menyakitkan itu adalah akibat ulahnya sendiri. Dan oleh karena itu, bukan hanya ada teriak kepedihan dan kesakitan, tapi juga ratap penyesalan. Em uga arusna er-Advent, senina ras turang. Kuga Advent adi secara simbol warna ungu, ya, warna ratapan, warna si, ya, kelam, warna yang labo kal bage semarak. Advent, masa-masa momen kita merenung. Guna kuga kita menyadari bahwa enggo pe kita ikelini Tuhan, itebusiNa dosanta, kita enggo ngaloken perkuah ate Dibata, kita enggo ngaku tek man Yesus, kita enggo iperidiken, kita kalak Kristen. Tapi megati denga i bas kegeluhenta, sura-sura Dibata ndauh denga bas kita. E maka nina pemasmur ndai, adi nggit kita nadingken dosa-dosanta, bahwa hanya orang yang mengaku karena merasa dia sakitlah yang hanya akan mengatakan, "Saya butuh dokter." Me bage. Adi lo siakap kita sakit, melo kita perlu dokter. Man kai, me kin? Erkiteken si, nande bapa senina ras turang kekelengen Tuhan, i bas minggu Advent enda, marilah kita menyadari, marilah kita mengakui dan meratapi dosa-dosa serta kejahatan kita. Menyadari, mengakui, dan meratapi betapa ngeri, betapa celakanya kita kalau murka Allah itu sungguh-sungguh menimpa kita. E maka alu kita menyadari, mengakui, meratap sambil berharap, alu bage nge maka enggo banci kita cidahken kehidupan yang bergantung kepada Tuhan. Alu bage makana pe kita ijemba guna tetap tutus. Keterkelinen kalak si tutus nina temanta, senina ras turang kekelengen Tuhan, maka arah bahan perenungenta wari enda, si usih Johanes Peridiken i bas bahan ogenta Markus 1 ayat 1 seh 8 ndai. Bahwa sada hal si jelas, Johanes Peridiken igambarken sebagai sekalak tokoh si sederhana, si meteruk ukur, Anem ia nge situhuna si mperidiken Yesus. Ia me si ikataken sebagai pelopor perintis si, ya, membuka jalan man manusia i bas kerehen Yesus ku doni, kerehen keselamaten, kinirajan Dibata ku doni. Tapi justru Johanes Peridiken labo merasa dia itu hebat. Bahkan tidak ada apa-apanya. Adi siperdiateken kegeluhen Johanes Peridiken, ia, uisna pe terbuat dari kulit asuh-asuhen. Uga perpanna sederhana dari hasil hutan, ya, bage kin paksana mbarenda. Tapi ngataken bahwa kesederhanaan. I bas minggu-minggu Advent enda kita butuh pe nuansa kesederhanaan. Kuga gelah kita alu bage senina ras turang ngasup ka guna tuhu-tuhu bergantung nandangi perkuah ate Dibata. I bas erpala-pala ndalani geluhta bertahan i bas situasi si paksa enda. Maka ikataken pemasmur ndai bas bahan khotbahta, "Kesetian manusia nangkih i doni nari, kebujuren Dibata nusur i langit nari." Labo makana arah ketutusenta, erkiteken kita tutus, erkiteken usahanta, inisiatifta, karena kitanya baru Tuhan akan mengasihi kita, bukan. Tapi mari iajuk kita, ipersingeti kita, ipegegehi kita, senina ras turang. Kuga gelah arah kita nginget uga belinna perkuah ate Dibata nebusi kita. Kuga kita menyadari sepaksa enda pe kita dem alu kelemahen, keterbatasen, salah, dosa, lepak, kejahaten. E njemba kita guna reh ngasupna bergantung kepada Tuhan saja. Iher si e sigejap me tetap pasu-pasu Tuhan maler ku bas kegeluhenta, seh makana keleng ate Tuhan e ikataken jumpa ras ketutusen, dame, sidakepen, ras keadilen. Ibereken Tuhan me kesangapen, bahkan seh ku bas persoalen daging kula, ya, lahiriah, material, e pe icukupken Tuhan. Ikataken ndai sampur me asil jumanta. Sepaksa enda gia i bas paksa pandemi dah kam, ya, labo kel lit kita kalak Kristen sama sekali lanai man me bage. Ya, kita syukurilah apa yang ada, walau pe mungkin la bagi biasa kal deba enggo reh urakna. Ya, saja gelah ola ka seh, uga gelarna, terlalu ka kita mbiar. Tapi sipindo kepentaren man Tuhan i bas ndalani wari-wari geluhta, i bas paksa enda senina ras turang kekelengen Tuhan, gelah kai? Gelah tetap kita selketlah ras Dibata. Ola perbeben erbahanca kita selpat, ya. Sebab kita enggo terkelin secara pertendin. Boleh-boleh saja dunia ini menderita, termasuk kita, daging kulanta. COVID-19 tuhu-tuhu erbahanca kita susah, gulut, lemah, kote, sakit, ras si debanna. Tapi pusuh peratenta, kinitekenta, la pernah sakit. Tetap sehat, tetap tutus teridah arah perbahanen si nyata i bas kita ngerembakken diri ku Tuhan. Janah si inget senina ras turang bahwa erkiteken gejapken situasi si bage dungna, adi sioge ayat 5 bahan khotbahta enda, memang la masuk bahan khotbah, pemasmur gejapken bahwa hanya Tuhan yang mampu memulihkan kehidupan mereka, bangsa Tuhan. E maka nina, "Baba min kami mulih, o Dibata si ngkelini kami. Guna nutup renungen enda, senina ras turang, tentu uga ndai ilustrasi si pemena ras si peduaken. Banci saja erbahanca lanai kita terkelin bagi kalak bule ndai, enggo iakapna si makana, padahal kalak pe lit ka nge kelebihenna. Bagi bas jabu ndai, akap si perbapan sang suami, banci nge sekali kututup-tutupi, lo teh ndeharangku e atena me bage. Tapi dungna labo ka terkelin. Sebab la gejapkenna keterkelin si tuhu-tuhu, kuga arusna ia banci saling menghormati, menghargai, lit keterbukaan me bage. Lit kiniteruken ukur, labo kiniganjangan ukur bagi kalak bule Australia ndai. E maka senina ras turang, nutup renungen enda, sada ilustrasi si iarapken banci pegegehi kita tetap terkelin selaku kalak si tutus. Lit nina dua, ya, rubia-rubia, sada jenis si adu kekuatan, ya. Apai si hebatna? E maka nina si A, katakenlah si pemena, "Aku me si makana." "Lang, aku me," nina si B. Ya, sibuktiken, sibuat contohna arah rubia-rubia si lit bas doni enda, nina si A man si B. Si A e banlah ia gelarna angin barat, si B angin timur. Reh nina si A, "Sinen bengkala sadah, sangana ia cinggolah. Aku sekali kucidahken man bandu, uga aku me si makana." "Silahkan," nina si B, angin timur. Rembus me angin barat enda ndai. Wah, megegeh kal, erpiu-piu nari, erdeso nari suarana e. Bagi angin topan, angin puting beliung e. Rembus ia, goyang batang kayu e. Ia justru erkiteken goyang batang kayu e, ya, icikep bengkala ndailah batang kayu e, tah dahanna, gelah ola sempat nata. Ndabuh. Ih, ate si A, "Ai kutambahilah gegehku." Reh gegehna ka rembus angin barat ndai si A. Reh pelcikna itagangi bengkala ndai, batang kayu ndai. Dungna enggo ngos-ngosen ia, "E, ampun aku yah. E, kam gia cubaken yah, adi kam kin si hebatna, aku lo kungasup erbanca ndabuh bengkala." "E, ningku gia ndai," nina si B, angin timur. Ya, perdiateken, nina si B, e maka senina ras turang. Rembus me angin timur si B. Manjar-anjar ia rembus, ya, angin semilir, sepoi-sepoi, reh dekahna ia semakin lembut, janah ia reh bergehna kap bengkala ndai, sepoi-sepoi basah angin semilir nakin. Dungna tarikna matana bengkala ndai, piah, terpedem bengkala e, pulahina cikepenna, tanna, puk nina nampok, dabuh bengkala ndai. Erkiteken angin timur si berhembus sepoi-sepoi. Senina ras turang kekelengen Tuhan. Bagem kuga gia sekali perbebenta, tetaplah kita tutus, justru tantangen erbanca reh gegehna kita bagi rembus ndai angin barat, bertiup kencang, tapi justru reh selketna, reh pelcikna itagangi bengkala ndai. Ertina, kita pe tantangen erbanca kita reh gegehna erkiniteken man Tuhan. Ola sempat bene keterkelinen si enggo sialoken, tapi setialah kita, seh paksana kita ku garis batas, Tutuslah i bas perlumban, nina ndai penulis kitab Heber i bas invokasionta, maka tetap sangap sikerajangenta, malem meriah ukurta, terpuji tetap gelar Tuhan i bas kegeluhenta si uga pana pe. Amin. Ras kita ertoto. Jadiken Kam kami, Tuhan, la terjeng megiken kataNdu, tapi pe ngasup guna ndalanken kataNdu. Maka la kami sempat jadi kalak si la terkelin, tapi jadi kalak si terkelin. Erkiteken perkuah ate Dibata si mere gegeh, semangat, motivasi man kami guna tetap tutus cibalken nggeluh sentudu ras peraten Tuhan. Bujur i bas kataNdu, o Tuhan Dibata, i bas Yesus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Perpulungen kekelengen Tuhan, tedis kita, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, marilah siakuken kinitekenta man Tuhan Dibata, ninta dage sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Amin. Perpulungen kundul. Gundari seh paksana senina ras turang, ibereken kesempaten banta nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan Dibata, erpalasken Kata Dibata i bas Pilipi 4 ayat 19 nina, "Dibata si simpar alu kebayaken si lit i bas Kristus Yesus, mereken kerina keperlun geluhndu." Iherta ngendesken persembahen, rende kita i bas Kitab Ende-endenta 471, Ermengkah Ukurku. Ermengkah ukurku ras ngataken bujur, Tuhan. Kelengi min aku, Kam empu geluhku. Enda ngenca Tuhan persembahenku, kerina geluhku, kesah ras kulangku. La kap lit asaku erta kebayaken, si cukup meherga la kupersembahken. Sada ngenca Tuhan lit pemindonku, aloken min Tuhan persembahenku, pakeken geluhku jadi perkakasNdu segedang geluhku. Senina ras turang kekelengen Tuhan, marilah gundari sipebulat ukurta, ras kita ertoto kerna persembahen ras syafaat. Ertoto kita. O Tuhan Dibata ulu pasu-pasu, bekas penjujurindu, pendahin usaha, ibereken Kam kesehaten, kepentaren man kami, sada bagin rejeki si ialoken kami bas Kam, iendesken kami paksa enda jadi persembahen pengataken bujur kami man bandu, Tuhan, aloken dingen ipasu-pasundu. Ertoto kami, o Bapa, mindo pemasu-masundu geluh kami, icukupken Kam tetap kiniteken ras pengarapen man kami. Gelah alu kiniteken ras pengarapen e, icibalken kami geluh kami, perukuren, pengerana ras perbahanen kami jadi persembahen si nggeluh si ngena iakap Kam. Pasu-pasundu Tuhan, perpulungenndu, kerina anak-anakndu i bas GBKP Runggun Tanjung Sari enda. Orang tua kami si enggo lanjut usiana, Saitun, pegegehi Kam, tegu-tegu Kam, cikep Kam tanna. I bas kinituanna, tetap malem dame sikerajangenna, pasu-pasu Tuhan kesehaten orang tua kami kerina. Ertoto kami nandangi anak-anakndu si kitik denga danak-danak. Gelah Tuhan masu-masu pertumbuhen ras perkembangenna lampas gedang lampas mbelin. Ertambah-tambah kepentaren ras pengertin. Pasu-pasu Kam anak-anakndu si lit i bas persekolahen ntah pe perkuliahen. Si mungkin i bas paksana ntah nandangi pe ngalaken ujian akhir semester. Tuhan si nemani, Tuhan si masu-masu alu kepentaren, tutus atena erlajar, ersikap, ngasup ia ngalaken ujian alu mehuli Bapa, cukup persikapenna. Pasu-pasundu anak-anakndu si lit i bas pergumulen ndarami pendahin, ntah pe mungkin deba lit bas pergumulen ndarami teman geluhna. Kam si ngajari, Kam Tuhan si nampati, tuduhken Kam pendahin, ntah pe teman geluh si tepat, si mehulina iakap Kam i bas paksa si itentukenndu. O Tuhan Dibata, ertoto pe kami nandangi kerina ngawani perpulungenndu si mungkin bas paksa enda lit i bas pergumulen kerna sakit penakit. I ja pe ia ringan, temani Kam, pegegehi Kam. Tuhan, KesahNdu si Badia erkuasa mereken ketenengen, mereken semangat, mereken pengarapen. Kuasa pemasu-masun Tuhan erdahin bas kerina proses perawaten, tah pe bas pemulihen. Ertoto kami, o Bapa, e me nandangi kerina serayanndu, pertua diaken, pertua diaken emeritus, bage pe pandita kami, i bas runggun enda rikut pe pandita emeritus. Ertoto kami nandangi kerina pengurus-pengurus, PJJ, pengurus kategorial, guru-guru tah pe pelayan KKR rikut pe song leader, pemusik, koster, si secara khusus muat bagin bas dahin pelayanen. Tuhan si masu-masu, ertambah-tambah kepentaren, ersada ukur, sada arih. Khusus pe kami erdoa syafaat paksa enda, o Tuhan, e me nandangi kemahenndu pandita kami, Pandita Bahagia Tarigan. Gelah i bas proses pemulihen kesehatenna, tetap Tuhan kami erpengendes man bandu, perkuah atendu ipindoken kami, pasu-pasundu, tambah warina tambah gegeh kesehaten. Reh ngasupna pandita kami, guna tetap ndahiken dahin pelayanen si isehken Kam man bana. Nora i tengah jabu ras anak-anak pe pasu-pasundu kesehatenna, pasu-pasundu alu kesabaren alu kepentaren. Tuhan si ncukupken keperlun kegeluhen. O Tuhan Dibata, totoken kami pe paksa enda kerna bangsa ras negara kami, presiden kami, wakil presiden ras kerina kabinet, pemimpin-pemimpin si lit i bas bangsa kami enda kerinana. Berendu kepentaren ukur si erkemalangen man bandu. Mekuah atendu, Bapa. Pasu-pasundu kerina pihak si berupaya lako ndarami vaksin si tepat i bas pandemi COVID-19 si ialaken kami. Damelah sikerajangen bangsa ras negara kami, o Tuhan. Endam toto pengarapen kami, Bapa. Kerina geluh kami, jabu kami, pendahin usaha kami. Endesken kami ku bas tanNdu, jujuri Tuhan keperlun geluh kami alu cukup. Keluarga kami si ndauh ras kami, ngawani perpulungenndu i ja pe ringan, temani Kam, persadaken Kam kami kerina. Reh kami ertoto erpengendes ku Kam, Bapa, bas gelar Tuhan Yesus Kristus, Penebus kami. Amin. Senina ras turang kekelengen Tuhan, seh kita gundari ku bas perpadanen man Dibata, perpulungen tedis kam. Tuhan pedas mereh, uga dage ninta? Ateku tetap nggeluh i bas Tuhan, janah setia i bas nimai kerehenNa. Tuhan e me terang kegeluhen. Ia me Raja dame janah ulu pengarapen. Pengarapenku man Tuhan ngenca, janah kupersembahken geluhku guna jadi dame ras terang man doni enda, dingen nggeluhken kegeluhenku i bas kebujuren Tuhan. Guna peteguhi perpadanenta man Tuhan, ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 307, siendeken bait si pemena ras si peduaken. Kitab Ende-enden 307, O Tuhanku, Kam me permakanku. O Tuhanku, Kam me permakanku, e maka la kekurangen aku. Ku mbal-mbal berata aku babandu, ipesenang-senangndu geluhku. Permakanku si njayam geluhku, malem ateku, senang tuhu. Kelengndu tetap maler man bangku, Kam me Tuhanku, permakanku. Iteguhndu kempala si maler, ibahanndu ateku enggo malem, e maka tedeh ate tendingku, kempak kegeluhen si sikapkenndu. Permakanku si njayam geluhku, malem ateku, senang tuhu. Kelengndu tetap maler man bangku, Kam me Tuhanku, permakanku. Perpulungen si nikelengi Tuhan, gundari marilah radu ras kita ertoto, bagi niajari Yesus alu pertoton Tuhan, nintalah dage: O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Perpulungen kekelengen Tuhan, bengketilah kegeluhen si tep-tep wari alu dame ras mejuah-juah. Tetaplah megenggeng kam i bas nimai kerehen penampat. Nggeluhlah tetap i bas kebujurenna, dingen alokenlah pasu-pasu i bas Dibata nari. Senang iakapndu nggeluh, dem pengarapen. Dibata engkawali kam, janah mereken ketenengen man bandu. Amin.